You don't say okay just after finish or beginning. I'm not an actress, please. Todo final, okay, okay, ele agora tem que ser uma atriz. I'm a researcher woman, not estamos, an actress. Você vai traduzir então, nós estamos na área da empresa Sococo. No Pará, Brasil. Isso. We are in Sococo Farm in Brazil, in the north part of this region, and this is a area where we can find the hybrid one, two, three, and we can find Amarelo da Malásia. Yes, the cross between Malaysian Dwarf by Rennell giant. Okay? Ah, abre a cortina do passado. Tira a mais preta do cerrado. Bota mais congo no congado. Brasil, Brasil, pra mim, oh.